eres tú? Soy el espíritu del día de la víspera de la fogata. ¿Estás aquí para mostrarme cómo se verán las futuras vísperas de la fogata? No, pues ya no habrá más vísperas de la fogata para mostrar. ¿Por qué no? Tendrás éxito borrando la celebración, tal como querías. ¿Y qué pasará? Veo un viento frío venir. Veo días sin diversión. Veo un futuro hecho por ti. Veo un camino y no es para ti. El futuro se llenará con magia para los sueños realizar. En tus días solo veo tragedia. No habrá esperanzas y riñas. Ay, ya nada se va a cumplir. Ningún sueño van a ver. Esto es por ti, Snowfall Frost. El futuro frío y oscuro es. ¿Wendigos? No son reales. Es solo una tonta historia para potros. Son demasiado reales, Snowfall, y tus acciones permitirán su regreso. El futuro de Equestria estará cubierto de una manta eterna de nieve. No, yo nunca quise que esto pasara. No lo entendía. No veía lo importante que era la víspera de la fogata. Por favor, espíritu, no he lanzado el hechizo aún. Aún tengo tiempo. ¡Lo siento! ¡Aún hay tiempo! ¡Oh, cielos! Snowfall Frost. Espero no haber llegado muy tarde a la fiesta. Traje regalos. ¿Jefa? Estaba equivocada antes. Sobre la víspera de la fogata, no se trata solo de canciones y regalos. Las canciones y los regalos se tratan de celebrar a los ponis en nuestras vidas. Los ponis a los que deberíamos escuchar más seguido. Nuestros amigos. ¡Wow! ¿Una uña de dragón? Gracias. Tenía algo de prisa. Prometo esforzarme más. ¿Bromeas? Nadie me había dado una uña de dragón antes. ¡Es genial! Ven a tomar algo de ponche. Y desde entonces siempre se dijo que en las celebraciones del Día de la Fogata, Snowfall era la más festiva de todas. El fin. Bueno, eso es todo. Gracias por dejarme leerte la historia. Mejor ya vete a descansar. Spike y yo vamos a bajar. Y si tú quieres, también nos puedes acompañar. Bienvenida a la fiesta. Feliz víspera de la fogata, Starlight. Feliz víspera de fogata, Twilight. La víspera de la fogata de pronto aquí llegó. Un cuento que escuchaste ayer y hoy eres aún mejor. Hay días que el pasado se va, pero el presente aquí está. Y mucho no hay que preguntar si amigos tienes ya. Tiempo es de celebrar. El día de la fogata llegó. Todos juntos celebrar. El día de la fogata llegó. No hay que esperar, ya hay que celebrar y disfrutar. El día de la fogata llegó. Feliz día especial. Feliz día especial. El día de la fogata llegó.
HX.